Dumelang, ke nna Zuzu, gomme ke nyakana le lentšu la lehono. Ke eng lentšu la lehono? Katlego. Katlego, ke humana selo seo o bego o se nyaka ka morago ga go šoma ka thata. Impumelelo. Success. Mvelelo. Success. Katlego, leo ke lona lentšu la lehono. Dula o theletša lentšu Katlego, lehono, go takalane sesame. Ja. Dumela Moshe. Kami, Nna o dirang Moshe? Kami. Na wa gopola ke ile ka dira serapana se sa merogo mo ke tla bjalang digwete. Oh, ke a gopola Moshe. Nna digwete di šetše di godile. Kami, ga ke tsebe. Ya. Ke a bona gore ke eng bothata bja merogo ya go mela ka fatshe ga mobu. Ke nnete. Ga o kgone go bona ge e lokile ntle le gore o ikomole o e bone. Ya Kami. Go lokile Moshe? Mpotse na o dirile bjang? Go lokile. Ke homane le pokisi le legolo lene. Ke phuntše mašoba ka fase ne gore metsi a kgone go tšwa ge mmu o koloba. Ne? Go lokile. Gape ka tšhela mobu o moswa ka mokgwa o. Ka tatša mmu ka phunya mašoba. Gomme ka bjala peo ya digwete. Ebile ka gotešiša gore di humana letšatši le lentši. Ya. Ebile ka di nošetša go tloša dikoro. Ka nošetša gore e gole ka mokgwa o. Wa bona? Ya Moshe, go bonala o dirile tsohle ka swanelo. O šomile ka thata go godiša digwete tše. Ke nagana gore o tlile go atlega. Yo, na o nagana bjalo Kami? Ke nagana bjalo Moshe. Moshe, nna nka kumula e teng. Yo, go lokile, a re leke mohlomongwe. Ya, a re leke eo. Go lokile. Hey. Yo. Ui. Na e lokile Kami, na e lokile. Yo, Moshe. Eh? E tloga e lokile. Ya, go lokile. Dumela, segwete se se botse. Ya. Moshe, nna o ile o dira eng ka yona? Ke nagana gore ke dire keke ya digwete. Na o tla nthuša Kami? Nka rata o dira seo Moshe. Le thušo gago. Keke ya ka digwete e tlile go atlega. A ke kgone leta Moshe? Dumela. Sho, ke tloga ke thabile kudu. Ke na le sereti seo se bitšwago botlhale. Tada! Botlhale o tlile go bolela ka lentši le Katlego. O na le mengwaga ya lesomepedi fela. Eupša, o šetše a fentše diphadišano tše dintši gomme o etile lefatshe ka bophara. O atlegile ka gore o šomile ka thata go ba sereti. Nna le nyaka go bona gore na goreng a atlegile ga kaka. Go lokile, re bontšhe bohlale. In order to achieve success, we need to remember this, that our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. It is our light and not our darkness that most frightens us. We ask ourselves, who am I
thought you were brilliant, gorgeous, talented, and fabulous. Actually, who are you not to be? For you are a child of God. Your playing small does not serve the world. We were born to make manifest the glory of God that is within us. It's not just in some of us. It is in everyone. And as you're liberated from our own fears, our spirit automatically liberates others. Isha, mabotse fela. Huh? Katlego. O tloga o šomile botlhale? Betafa. O bonkatle? Gabotse. Nene o nagana gore re di bone gape dilo ka moka tsa go thoma ka modumo pha. Lebelela pudi a fa pudi e thoma ka modumo pha. Le nepile ha re go tseng le lengwe ke eng sela pampo a fa pampo e thoma ka modumo pha. Pampo e thoma ka modumo pha. Lebelela go na le nngwe pere e thoma ka modumo pha. E go bjalo pere e thoma ka modumo pha. Re gonne nene o rata dilo tsa go thoma ka modumo pha. Emela Nino lebelela Nino o swereng. Dumela nawa o bo mopotse ke tla go bitša matšatša metsi. Keng seo? O ka golela Neno. O tla gona. Yay! Patap. Bjale go fitlhile nako ya lethabo. Ra ema. Lefatshe la Neno. La lefatshe la Neno. Neno rata hlapi le dikrayone. Lefatshe la Neno. Dumela, o amogetse lefatsheng la Neno. Neno o thabile go go bona. Oh, le Dorothy. E re dumela Dorothy. Akanya gore Neno o naganang le gono. Oh, shucks. O nepile, matšoba le dimela le ba dimela le mehlare. Go lekile. Dorothy o re dimela di hloka meetse gore di gole. Keng seo? Se sengwe? Go lekile. Opia Dorothy o na le potšišo. O nosetša bjang dimela? Dorothy, ke nosetša semela ka mokgwa o. Ke kereniamo. Ke nosetša dimela ka mokgwa o. Dorothy, ke nosetša semela sa ka se sennyane ka mokgwa o. Ke a leboga Dorothy. Bjale Neno o tla botšiša ngwana. Ya. O dumela ngwana.
Tša bjang semela. Oh, ke a leboga ngwana. Bjale, nene o na le potšišo ya. Ke dikarane tše kae tše di khutilego ka mohlareng? A re di bale re bone. Tee, Sesarane se tee, sarane tše pedi, tharo, dikarane tše tharo, nne, hlano, tshelela, šupa, seswai, senyane. Disarane tše senyane di khutile mohlareng. Le badile gabotse ka moka. Hei, bona, go na le sesarane se se tee mohlareng mo. Go lokile, e tšweletše ga senyane. Gore tla e ditše. A botse sesarane. A botse mohlare. Keng seo, Dorothy? Go lokile, go lokile. Dorothy o re mehlare ga e tšwelele ka mogo. E no tologa. Eng? Go lokile. Dorothy o re mehlare e mela mo fase. Eng? Dorothy o bohlale. O amogetše. Nene o nyaka go tseba gore go mela eng mo fase. Le se sa melego ga o nyake. A re nyakešiše. E sego gape, Drowo. Nna digwete di mela mo fase. Nna dinamune di mela mo fase. Aowa, Opia di mela mohlareng mo o di ntšhago. Nna dibuku di mela fase. aowa. Opia di dula ka fase. Ka ntle ga Smiley, o dula ka gare ga tshini ya dipapadi. Nene o rata mohuta ka moka ya matšoba, dimela le mehlare. Le Dorothy, ke ka mokgwa Dorothy a nyaka re opele koša ya matšoba, dimela le mehlare. Koša ya mehlare ya dimela tša matšoba mamorata nna nka opela le wena. Go lekile, o ka opela. Ka leboga. Opela le wena. A se boge. Matšoba, dimela, mehlare. E tla mohlare wa sekora. Dimela, mehlare. Matšoba, dimela, Koša ye e monagane mehlare. Matšoba, dimela, mehlare. E re gabotse, Dorothy. E re gabotse, semela. E re gabotse, cactus. Šala gabotse cactus. E re gabotse, mohlare wa sekora. A se boge. Senyane. Gata go senyane. Go botse kudu, Ben. Gata go senyane ka mo. A re betšha gatee. Senyane ke nomoro ya letšatši. Seo sa kgatšiša, Ben. Ke nna Mxolisi, ke tšea karolo go Mozansi National Spelling Bee. Ke mo le mme gomme le magolo ba tlile go mpea pelwana tšhwana. Ke fetša go tsenela, ke wa 41. Moraloko wa Spelling Bee ke o bona ka moka magareng ga mengwaga e senyane le 14. Ka moka re peleta gabotse gomme re rata go bala. Bana ke ba mo Gauteng go bose go kopana le bagwera ba baswa. Mongwe le o mongwe wa boela. Ditlhang le go thoma bjale re ka tsena setekeng. Edišano e thomile mosetsana wa mathomo go petše go peleta lentšu. Your word is comradeship.
moka go tla nako ya rena ya go peletša lentšu. Bjale ke nako yaka ya go peletša lentšu. Liberalism. L-I-B-E-R-A-L-I-S-M. Eya ke kgonne. Ge re ka hwetša mantšu gabotse ka tšwela pele ka go peletša. Go šetše ba bararo ba rena. Go ile go fela mang? Ba phositše mantšu a bona. That is correct. Spell 43. I-N-C-I-P-I-E-N-T. Aui, o iphošitše. O piedišaba le sa opa matsogo. Bjale ke nako yaka. E nka peletša gabotse ke tlile go fenya. Your word is protest. G-R-O-T-E-S-Q-E. Eya, ke kgonne moralogo wa spelling bee. Babogedi ba nthabetše. Mme wa ka o motlotlo ka nna ebile wa lla. O bona sela. Ke hwetša sefoka. Ke rata go peletša kudu. Ke rata moralogo wa spelling bee. O nthutile kudu. Nene o swanetse ke go ema. Nene o sa ema. Nene o ka se kgone go ema. Matšatša metsi, goreng o sa golele Neno? Neno go file metsi a go nwa. Neno o tla swanela go ema gape. Neno wa tseba. Neno o tlo tswalela mahlo a opela koša e telele. Ge Neno a feditše, matšatša metsi e tlo ba semela se segolo. Golla matšatša metsi, golla, golla. Golela Neno, golela Neno. If what I am, it's what's in me, then I'll stay strong, that's who I'll be. And I will always be the best me that I can be. There's only one me, I am it. Have a dream, I'll follow it. It's up to me to try. Oh, keep on reaching higher. I'll never quit, I'll be getting stronger. I'll never stop to go, because I know I'll be getting stronger. You're killing Yanaki. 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 There's nothing I can't achieve, because in myself I believe in love. Keep on reaching higher. I'll never quit, I'll be getting stronger. And nothing will bring us down. Never giving up, got to go. Because I know I'll be getting stronger. You're killing Yanaki. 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 There's nothing I can't achieve, because in myself I believe in love. Keep on reaching higher. I'll never quit, I'll be getting stronger. Never giving up, got to go. I'll keep getting stronger. Iketle. Wow, dumela mo. Ke nna, mogwera wa lena o sepela lefatshe ka bophara. Ke fofišeditše khaedie go tšwa morago kwa Malaysia. Wa ile go gola kudu. Swarelo, khaedie wa letša metlolo.
botse ba gore o ka dira kite e lego ya gago ke nnete ke seo ba se dirago kua malaysia le nna ke ithutile go e dira lebalela se wa malaysia go na le tulo e bitswago Kalimantan mo ba dirago dikite tse di boseko ba thoma ka dikota tse di bambu gape di kobega bonolo yo ke ya rife o ithuta go dira kite la mathomo ba bo ba gantšha dikota tse di bambu ka dithapo o tseba gore lentšu la bona kite ke wow eo ke wow a refe o feleletsa boka gare opša kite ga se tšho a lokela go fofa gobaneng ka moka re letetše gore fofe e hloka dipampiri tša mebalabala fela wa bona mo a kgomaretša dipampiri ka mo boka gareng o hlokomele gore sekgomaretše se ke sa tatša menwana gago mebotsana morago ga go swanaswana mola le mole kite e lokile ga e botse bjale ga e kgatliše bjale ga ya lokela go fofa bona sela ya fofa a refe o fofiša kite e dirego ka boyena o hlokomela ya go pšhatlagana na ga go kgatliše go fofiša kite o go šetša ganyane go fofiša kite wa kgatliša ga e kite ga go šomišana le wena kite ga sa kgatliša le gatee yankgogagoga bjale ke košišanka le ba bitša kite wow ke kite ya go tia kudu ke gabotse ke sa dira e golo golla matšatša metsi gola gola golela neno golela neno neno o apetše koša gahlano eupša neno o nagana gore a wa lekana matšatša metsi a ka sebe semela se segolo gana bjale matšatša metsi e tebelele o mokoto ao dumela neno ka papadi yaka o tlo go e bogelane go lokile sela gabotse opye matšatša metsi wa bona ke rata mo godimo mo Zuzu dumela Zuzu Dumela Bohlale. dumelang tše ke dikheke tša digwete tšeo nna le kami re di pakilego re gopela gore o di latsene o re botse go nna o nagana eng Ne? lokile. Zuzu re tlile go thoma ka wena ne lokile. go lokile ga se moge Zuzu na o nagana eng na nne le gore tse dintši le baking powder e ntši moše e tloga e hlaboša e na le swikiri eupša e se go e ntši di tloga di atlegile kudu le šomile moše ke a leboga Zuzu ke swanetše go leboga kami ka gore ke ena a rile go e sego sukiri e ntši segwete se na le sukiri a a tlhago leboga kale ke a leboga kami o šomile a gona bothata moše ke thabetše go thuša go lokile Bohlale go latela wena bjale le ka e tee mme o re botša o nagana eng Katlego. Takalani Sesame was made possible by the generous support of Sanlam.
Takalani Sesame is aligned to the Department of Basic Education's curriculum, which lays solid foundations in early childhood education. Takalani Sesame is produced by Kwasuka Sugela for the SABC in association with Sesame Workshop. Visit us at www.takalanisesame.co.za. Visit us on Facebook at takalani.sesame.edu. Yeah.